Salut les amis, aujourd'hui une autre version de tiramisu à la demande de mes abonnés. On va faire un tiramisu au Nutella facile, rapide. Si vous êtes prêts, on est parti. صباح الخير عليكم حبايبي، ان شاء الله تكونوا بخير. زي ما قلنا تيراميسو بالنيتيلا، عندنا المكونات بتاعته، عندنا البسكوت كيير اهو، وعندنا 4 œufs، وعندنا نيتيلا، ماسكربوني، السكر، بنسة سيل، عندنا هنا الكاكاو. نو سكري يا جماعة، مش مسكر. زي ما قلنا نقلب من تحت لفوق، ونحط البلون ديف شوية بشوية.
On a vu une autre version de tiramisu. Ben, commentez, et likez, abonnez-vous et j'attends vos retours. Merci, à bientôt.